Primeiru-Ministru hamutuk ho Vise-Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu diskute asuntu kona-ba implementasaun estratéjia no programa importante sira pós adezaun Timor-Leste ba organizasaun refere. Segunda-feira, loron 10 fulan Fevereiru tinan 2025, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Vise-Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu, Xian Chenzheng, iha Palásiu Governu Dili. Xian Chen agradese no konsidera enkontru ne'ebé di'ak tebes ho Primeiru-Ministru no konsege ko'alia asuntu lubuk, inklui oinsá Timor-Leste implementa estratéjia no programa importante sira pós adezaun ba OMK. The meeting with His Excellency Prime Minister of Timor-Leste, we exchange views on the opportunities and challenge of accession to WTO of Timor-Leste, including the implementation of the post-accession strategy of Timor-Leste. And after this meeting, we will go to a conference, a workshop with all the important government agency officials to discuss in a detailed way how to implement this important strategy. And tomorrow and day after tomorrow, we will also meet the stakeholders of Timor-Leste, from private sectors, academia, parliament, and even the students, maybe some entrepreneurs. So exchange views with them, how they can catch up with the opportunity, how they can help this country to be integrated effectively into the multilateral trading system. Thank you. Antes ne'e, Timor-Leste ne'ebé reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, asina ona protokolu adezaun ba OMK iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2024, ikus mai Timor-Leste sai membru plenu iha loron 30 fulan Agostu tinan 2024. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.